Wel, prynawn da Meleri. Helo. Rheolwraig ffoc yn del. Beth yw'r heriau sydd eich gwynebu chi yn ystod y flwyddyn diwetha? Wel, pan nath Boris yr announcement blwyddyn diwetha, y noswaith ni, goffon ni cysylltu â gyd o'r staff a gweithio nhw pryd o mewn i gwaith yn o'r rôl ni. Oedd yn peth rhyfedd iawn i wneud. Goffon ni gweithio mas wedyn ni beth oedd ffyrlo a siwt oedd hwnnw'n gweithio i pawb wedyn ni a sorto hwnnw mas. A wedyn ni goffon ni cael lawr pob peth, so cymerodd rhyw pethefnos i ni wedyn ni i cael yr gwesty lawr yn gyfan gwbl. So fel arfer, sy'n ni'n cael. Mae popeth yn mynd o un dydd i'r llall yn troi drosto. So peth rhyfedd oedd goffo cael popeth lawr a cymerodd y pethefnos ni'n sorto popeth mas, cael popeth lawr. A wedyn ni, wrth gwrs, goffon ni ail drefnu prydasau. Oedd llawer iawn o prydasau wedi bwco mewn dyn ni. So ni wedi newid y ddiadau sawl un a mae ambell un wedi goffod newid 2-3 gwaith erbyn hyn. A so ni'n gwybod to pryd bydd rhaid ni'n dechrau nôl lan hi hefyd. Yeah. Beth sydd wedi newid yn y gwaith ac yn y bywyd personol? Ie, mae lot o bethau wedi newid. Oedd hawl dyn ni agor diwedd mis Gorffennaf a mis Awst blwyddyn diwetha. So pan nathon ni hynny, roeddwn ni PPE yn ei lle, sanitisers, arwyddion ym mhob man. Goffon ni wneud gyd y staff training i pawb, fe bod pawb yn saff pan maen nhw'n dod nôl i gwaith. A hefyd tynnu mas hanner o'r byrddau oedd yn y bwyty wedyn ni, achos social distancing oedd rhaid ni siŵr bod pawb yn cadw eu pellter wrth ei gilydd. A roeddwn ni rhagor o byrddau yn y lolfa wedyn ni, fe bod pobl yn bita yn y lolfa hefyd. So oedd popeth wedi cael ei wneud yn saff ac oedd yn bosib. A ni wedi cymeryd yr amser hyn hefyd i wneud rhai adnewyddiadau yn y gwesty. So mae ni Kevin Thomas mewn rhai conservatory newydd mewn i ni, mae'r teras wedi cael ei ail-wneud, mae 2 stafell wedi cael ei ail-adnewyddu, a bach o peint o'r ddech mynd mlaen hefyd, tra bod cyfle i gael dyn ni. Faint o staff mae'r ffoc yn del yn cyflogi? Mae dros 20 o staff dyn ni'n gyfan gwbl. Fel arfer dros yr haf, fydde rhagor o staff dyn ni gyfer a rhedeg y priodasau. Ond wrth gwrs, dyn ni ddim wedi gallu cyflogi neb newydd yn ystod amser ni, achos oedd dim y priodasau a'r busnes i gael. Gobeithio blwyddyn yma nawr fydd ddechrau newid, ond gewn ni weld siwr mae'n mynd. A beth yw'r camau sydd gyda chi nawr i ail-agor y gwesty? So ni'n gwybod eto pa dyddiad fyddwn ni'n ail-agor yn iawn, ond pan fyddwn ni bydd ni'n siŵr bod gyd o'r staff training cael ei wneud eto. Bydd gyd o'r PPE yn y lle, arwyddion, sanitizer, pethau felly, a bydd rhaid i ni cadw'r pellter y 2 metr pan fyddwn ni'n ail-agor hefyd, so bydd popeth yn cael ei wneud yn saff i pawb eto. A beth ni'n siarad o ran amser, o ran dyddiadau? So ni'n gobeithio bydd e rownd ar ail 15 o mis Mai, ond falle fydde fe wythnos neu 2 ar ôl hynny. So ni'n 100% yn siŵr eto. Dyn ni heb cael gwybod eto yn bendant am dyddiad. A beth wyt ti wedi dysgu yn ystod y flwyddyn diwetha? Wel, yn y flwyddyn diwetha yma, ni ffili wneud dim penderfyniadau tu flaen llaw o gwbl. Mae rhaid byw o dydd i dydd. Dyn ni ddim yn gallu edrych mlaen i'r dyfodol achos mae pethau yn newid rhy gloi. Unrhyw trefniadau fyddwn ni wedi wneud, goffwn ni newid o fewn rhyw wythnos neu 2 achos oedd y rheolau newid rhy gloi. Beth welon ni ddo, pan o'n i ar agor blwyddyn diwetha yn yr haf, oedd lot o pobl lleol yn dod lan i cael te a cino, pethau fel ni. Oedd yn neis i weld pobl lleol mas amser ni, i fod yn hollol onest, a bod pobl lleol yn cefnogi busnesu lleol. Yr unig ffordd ni'n gallu cadw'r gymuned i fynd wrth i gwario'r arian yn lleol ac yn y gymuned, cadw'r arian yn y gymuned. Wel, edrychwn ni mlaen yn fawr iawn i weld y lle mae'n ail-agor a diolch i ti am dy amser. Dim problem, diolch.